Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
maras madihamu amanami inanami. Huriani tuhata, nunga sahat hita tu minggu perningotan ari hasasaur ni tondi parbadia. Tondi parbadia ido nama Joe, papunguhon dohot pahoton para saoran ni akana porsea. Ima nagi gonaran huria. Tondi parbadia do nang mengajari hita mengatusi lomoni rohani debata. Alani hupasahat hami matuhamu, selamat hari Pentakosta madihamu saluhutna. Di pesta parjolo perningotan hasasaur ni tondi parbadia sadarion, di togu-togu dohita makaposi, pabuat tondi pangapul dohot hasitongan nido, manugu hita tunasa hasitongan. Didok Tuhan Yesus, ahudo dalani, hasitongan dohot hangeluan, alani tu ibana do hita marguru, jala di bagasan ibana do hita mardalan di hasitongan na. Atong hita akana pinarhamaol ni Jehovah, jalan atau tong masihol di asini rohana, beta mahita marsomba, laho mamuji dohat pasangapon tuhata, roma hita marolopolop tujolona, marendema hita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumo pelangit dohot tanon. Amin. Songonon din na Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu rohana ibaru, dohot tondi na ibaru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku rohabatu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu rohana marpakilalaan, jala lehonokku tondiku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mambahesa asa marparange hamu di bagasan akapatiku, aka uhupu pe radoto muna, jala patupa muna do. Haleluya. Marta
tangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manudangi jala mengajari rohaniak kana porsia di hatam marhite-hite tondi parbadia. Sai buhai marohanami asature parrohanami marhite-hite tondimi. Asa totong dame rohanami makalason hagogo onai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta parjolo parningotan hasasaor ni tondi parbadia sadarion. Ima natar surat di Rom walu ayat 12 sahat rodi ayat 10 tolu. On pe alea kadongan unang behita mangadop di daging marparange marguru tu daging ai molo marguru tu daging hamu marparange matema hamu. Alai molo di pamate hamu parulan di pamatang marhite-hite tondii mangolu mahamu. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahombar tupatikmi. Amin.
Tato poti madosata tua dopan di debata, martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Bonua Gincang, di pesta parjolo parningotan hasa saur ni tondi parbadia sadarion, rodo hami tua dopamu manopoti dosa nami. Huboto hami, hodo hasitongan dohot hangoluan, jala tondi parbadia idio, nama nogu hami tu dalan hasitongani. Alai pakorhon di revolusi industri naupau patonon gabe tartait dorohanami holan mangaradoti jala makaposi hasitongan maraujahan tu pikiran dohot pangetusion nami sadiri. Nunga lo bisa tahun naung huadopi hami kopi 10 sion. Adong do deba siang hami naung majalo vaksin. Ala naung bobonosan di Jabu. Gabe hurang do hami mangarajai diri nami di Habengeton. Gabe taruncun mangalo protokol kesehatan tinotopon di pemerintah nami. HP molosongoni hami doson napasahat diri nami do hami tu sahit corona najor buti. Ale Tuhan, dehon mah di hami benget ni roha, urupi hami marhite tonim, bisa menahan hami mana sadia liling nari COVID-19. Saya sama sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Saya pargogo yang mahami, asa margogo hami marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. ICB mangaluhon akan na pinili ni debata. Debata do nama metori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai ndada holani naung mulak mangulu do jala disiamun di debata do ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di debata na digincang. Amin. Hatani debata turpuk di hari mingguon, ima natar surat di Hesekiel 37 ayat 10 sada sahat rodi ayat 14. Songonon mahatana. Dungi nina ibadah musetu ahu ale anak ni jolma,
Aka holi-holion sandok pinoperni Israel doi idama aka nasida mandok nungatung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naong pidom dohami. Jadi tandau munama ahu do Jahoba. Ia dung hukap tanomam muna jala hubuan hamu nakok ale bang soki sian tanomam muna. Ima sahatna. Martua doakan atu mangion hata di debata jalana upeopsa. Amin. Tahati dakon ma haporsiaw tai, tongona hinati dakon ni dongata sa haporsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porosea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, nato mapalangit dohot tano. Au porosea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantondi parbadia, andorang sohabukan. Ido tuhata na tumaon na bernit panghuman ni silatus amati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanutoro dong ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai tugu na suatu dosa ni disima ibana pai mulak sugo tu tanoon manghumi lak na mangulu. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau pandihala Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogo daging halak naung mate, dohot jangaluan sora sud.
Horas, Tik di Huriata, HKBP Romangun, Minggu 23 Mei 2020 sada. Pandidion Nabadia, Minggu 6 Juni 2020 sada. Kartu keluarga gereja. Molodang ruas ni HKBP Romangun asa mambuan surat keterangan siang gereja asalna. Partang nyangan wik. Sada. Hari Rabu 26 Mei 2020 sada pukul 19 WIB Patupau ni Huriata do Patangan wik marhite live streaming melalui YouTube siang gereja. Sude ruas ni Huriata Boima Madapoti Patangyangani di Bagasan Tabe. 2. Hari Kamis 27 Mei 2020 sada pukul 19 WIB Patu Paun ni Huriata do Patangyangan di Wik Pulau Asem Dohot Wik Penggilingan. Pinagido ma asa sude ruas Wik Pulau Asem Dohot Wik Penggilingan Mandohoti Patangyangani. Parningotan Ari Hasasaor di Todi Parbadia. Minggu Sadarion 23 Mei 2020 sada Ima Pesta Parningotan Ari Hasasaor di Todi Parbadia. Pantai Costa Parjolo. Peliata Simpul Jamita Imatu Pekebaran Injil. Manang Pelian 2A. Hari Kamis 24 Mei 2020 sada Ima Paningotan Hari Hasasaor di Tondi Porbadia, Anang Pantai Costa Paduaon. Di Patupa Huriata do Parmingguon masuk pukul 19 WIB Marbahasa Indonesia. Peliata Simpul Jamita, Anang Pelian 2A, Imatu KPKC. Keadilan Perdamaian Dohot Keutuhan Ciptaan. Sude Ruasni Huriata Asa Mandohoti Parminggoni. Presensi jemaat, lau menjaga dohot mangihuton protokol kesehatan mulai Minggu tanggal 23 Mei 2020 sada. Dohot satorusna sude, ruas na naing mar Minggu di gereja di Parmingguan pukul 8, pukul 13, dohot pukul 16.30 WIB, wajib mengisi data marhite aplikasi HKBP rawamangun.id. Aplikasi Boidoma di-download di Google Play dan App Store. Pencatatan data Parmingguan pukul 6 dohot pukul 10 asa diurupi sintua penerima tamu mengisi aplikasi. Pelayanan Dewan-Dewan, Dewan Koinonia, Fellowship Pra-Remaja, Minggu 30 Mei 2020 sada pukul 12 WIB di Patupado Fellowship Pra-Remaja secara virtual do tema Pernahkah engkau berpuasa? Oleh Pendeta Agustina Siliotonga, STH. Sude Pra-Remaja di Huriata, kelas 7, 8, dan 9, Asaro Mandohoti Fellowshipi, Jalatu Aka Natoras Asa Sisoi, Aka Yanakota Mandohoti Kegiatani. Naposo Bulung, Patupahon latihan paduan soa dari Rabu 26 Mei 2020 sada, pukul 18 WIB, maringanan di lantai 2, ruang serbaguna. Sude Naposo Bulung, Asaro, Mandohoti, Latiani. Sermon Seksi Lansia, hari Kamis 27 Mei 2020 sada, pukul 10 WIB, Patupahon do Sermon Seksi Lansia HKBP Rawamangun, secara tatap muka di ruang Timotius. Pinagidoma asa sude lansia ruas ni Huriata, Ro Mandohoti, seremoni. Dewan Sending, Seksi Sending Dewan Marturia HKBP Patupahon bulan Sending di bulan 2020 sadaon dohot aka kegiatan Ima sada kunjungan pastoral. Domutu kunjungan pastoral non Seksi Sending berkoordinasi dohot Sintuawik HKBP Rawamangun. Tu aka ruas namar sihol di aka pelayanan sending
Boima menghubungi Dinasi Hite di nomor 0812 976 5693. 2. Seksi sending. Seksi sending naing patupahon pembekalan imalau paunehon aka pelayanan sending gereja HKBP Rawamangun di kondisi pandemion. Pembekalan di patupama di hari Sabtu, sahatu hari Minggu, tanggal 29 sahatu 30 Mei 2020 sada. Tolu, bazar online seksi sending. Hombar tu aka pembiayaan ulawan seksi sending on di padu bazar online di bulan Mei, ima berupa makanan dan kue khas Batak. Aka nanai mamasan boima tu nomor 0812976569 Holland WA. Opat, acara puncak bulan sending patupaon ma'a di Minggu Sadarion 23 Mei 2020 sada, ima di Parmingguon pukul 10, dohot kegiatan persembahan lagu-lagu pujian. Para agenda panjahat titing dohot papumu pelian sian seksi sending, disude Parmingguon adong doh atas sambutan sian seksi sending. Sude pengurus dohot anggota seksi sending, suang songoni aka evangelis boima mandohoti Parmingguani. Pelayanan ke Lapas Cipinang. Hari Senin 24 Mei 2020 sada pukul 9 sahatu pukul 12 WIB. Seksi sending HKBP Rawamangun akan melakukan pelayanan ke Lapas Narkotik Cipinang. Dan Kamis 27 Mei 2020 sada pukul 9.30 sahatu 12 WIB tu Lapas kelas 1 Cipinang melalui Zoom meeting. Untuk jemaat dan parhado yang ingin bergabung dapat menghubungi Inang Sihite. Ruas Nabaru. Keluarga Ivo Willy Sitorus, Rosalina Krisdayanti Huta Barat, Rosian HKBP Resort, Mahanaim Pemantang Siantar. Alamat Jalan Salemba Tengah, RT 005, RW 08, Jakarta Pusat, Wik Rawamangun, Cempaka Putih. Anggiat manasida gabi keluarga nadenggan di tonga-tonga ni huriata. Na monding. Na di hari Selasa 18 Mei 2020 sada, nunga jumulo monding sahalak ina ruas ni huriata, Mareti Boru Sirait umur 65 tahun, tinading ni amata mangasa Tambunan Nahinan. Alamat Jalan Balai Pustaka 5 nomor 7 Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun sada. Tuudian hari Kamis 20 Mei 2020 sada di TPU Pondok Kelapa. 2. Di hari Sabtu 22 Mei 2000 sada, dunga jumolo monding sahala ama, ruasni huriata, Sinton Simarmata, umur 74 tahun. Hina Baluhoni Inata Rosmita Boru Gultom. Alamat Jalan Kincir 7 nomor 35 Rawamangun, Wik Rawamangun Opat. Tuudian hari Senin 24 Mei 2021 di Buna Pasogit, Samosir. Tuhan ta mamangalehon apul-apul dohot hago guanto keluarga na ditinggalhon. Tambahan nama sahid, sada Fernando Tambunan, Wik Rawamangun Tegalan, dirawat di Wisma Atletik. 2. Wilma Boru Saragi, Sian Wik Rawamangun Tegalan, dirawat di Wisma Atlet. Tolu Sian Tambunan, Sian Rawamangun Tegalan, dirawat di Wisma Atlet. Pilihan dot aka udut ni buah-buah, tajahama di haturasta titing naong piparade di huriata. Di pasu-pasu di batama aka barita masa, dohot ulaun aka si patu-patuan, bahen sangap ni guarna. Songonima titing di huriata Minggu Sadarion, mau leate.
Horas Amang Inang, selamat pagi. Kepada Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Inang Pendeta Herlina Siregar, dan seluruh para halado HKBP Rawamangun, Amang Inang Jemaat HKBP Rawamangun yang ada di sini dan juga yang ada live streaming. Horas. Puji syukur kepada Allah Bapa Surgawi yang memiliki rencana indah bagi kehidupan manusia. Ia memberikan kepada kita Roh Kudus, hari di mana janji Tuhan digenapi bahwa Ia akan memimpin kita dalam kebenaran, menghibur dan meneguhkan kita dari setiap ancaman dan tantangan, dan akan membimbing kita melaksanakan tugas perkabaran Injil hingga ke ujung dunia. Sejak pandemi merebak, semangat seksi sending HKBP Rawamangun tetap tinggi dan terus melakukan kegiatan peribadatan, pelatihan, dan doa bersama secara rutin. Semua program dan kegiatan seksi sending yang dilakukan di masa COVID-19 dilakukan mengikuti protokol kesehatan dan dalam kewaspadaan. Ada beberapa program kegiatan yang belum bisa berjalan hingga saat ini adalah kunjungan ke rumah sakit karena memang dilarang. Ada juga program kegiatan yang dilakukan di waktu tertentu, yaitu kunjungan ke Panti Werda. Namun selain itu, ada juga kegiatan yang dilakukan secara rutin setiap bulannya dan setiap minggunya. Setiap minggu kita ada doa pagi, yaitu setiap hari Sabtu jam 5.30. Amang dan Inang bisa ikut serta karena di warta jemaat diberikan nomor ID-nya dan juga passcode-nya. Kegiatan bulanan kami adalah pelayanan ke penjara. Hari Senin yang akan datang kami akan membawa buku ke Lapas Narkotik Cipinang jam 9, nanti diberikan ID-nya dan passcode-nya, dan kami menanti Amang dan Inang juga ikut serta dalam Zoom tersebut karena lainnya dari kita dari HKBP Rawamangun. Hari Kamis juga kami akan mengadakan ibadah di Lapas Kelas 1 Cipinang, lainnya dari mereka, sehingga saya tidak dapat membagikan sekarang. Tapi jika Amang dan Inang ingin ikut serta, dapat WA saya di nomor-nomor yang dinasihite itu, nanti akan saya kirimkan pada Amang dan Inang. Sejalan dengan orientasi pelayanan tahun pemberdayaan HKBP Rawamangun 2021 berbuah dan tema "Aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah" dari Yohanes 15 ayat 16, dan subtemanya "Di tengah pandemi COVID-19 kita berbenah dan bertransformasi menunaikan tugas gereja dalam kewaspadaan." Seksi sending HKBP berbenah diri bagaimana bisa menghasilkan buah yang manis bagi Tuhan. Dengan program dan kegiatan yang kami miliki, kami berharap kami bisa mencapai 3 tujuan Renstra, yaitu 1. Meningkatnya pertumbuhan rohani jemaat dan pelayanan HKBP Rawamangun yang unggul, berkualitas, modern, dan mandiri dalam marturia. 2. Meningkatnya peran HKBP Rawamangun terhadap lingkungan masyarakat dan pelayanan secara vertikal. 3.
meningkatnya tata kelola gereja melalui penerapan sistem manajemen yang efektif, efisien, accountable, dan melayani menuju modernisasi penata layanan secara berkelanjutan dan mandiri. Seksi Sending mempunyai banyak program. Seperti yang tadi saya sudah sebutkan beberapa, doa pagi, kunjungan pastoral, kegiatan perkabaran Injil, kami akan melakukannya nanti di bulan Oktober 2021. Tolong doakan ya Amang Inang supaya berjalan sesuai dengan rencana kami. Lalu lapas kelas 1, lapas narkotik Cipinang, pelayanan Apostle Sending, pelayanan rohani SMA se-Jakarta Timur, pelayanan Aposo, dan panti jompo. Tidak semuanya bisa berjalan, tetapi kami berusaha sebisa kami melakukan yang terbaik di masa COVID-19 ini. Tahun ini kami juga tetap merintis dan mencoba membuat suatu persekutuan pasutri muda. Tolong doakan kami bagaimana nanti Tuhan membimbing persekutuan doa pasutri ini berbentuk seperti hanya persekutuan doa atau ada belajar dari buku. Kami sedang merintisnya. Amang Inang, kami mengakui bahwa banyak kekurangan dalam pelayanan kami dan kami bersyukur kami banyak dibimbing oleh Inang Herlina Siregar sebagai pendeta Paniroi Dewan Marturia. Beliau memberikan arahan dan juga dukungan dari Amang Pendeta Resort dan juga pendeta lainnya, memberikan masukan dan memberikan waktu bagi kami untuk mendengarkan dan mengajarkan kami bagaimana kami melakukan kegiatan kami demi kemuliaan Tuhan. Satu hal yang penting adalah kita harus memberitakan Injil. Tepat atau tidak tepat waktunya, terlebih di saat COVID-19 ini, jika Amang dan Inang memiliki keinginan untuk melayani di Sending, hubungi kami. Mari kita sama-sama memperlengkapi diri dan melakukan pekerjaan baik bagi Tuhan, sehingga kita dapat berbuah untuk sesama. Terpujilah nama Tuhan selama-lamanya. Terima kasih. Suara satu. Iya. Nang, pindah sini Nang, biar dibantu suara satu. Hidupanku di Kristus,
Dari semula telah kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu Tuhan. Rencana indah telah kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Dari semula telah kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu Tuhan. Rencana indah telah kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi marhite-hite Kristus Jesus Tuhatai.
Amin. Huriani tuhata na tongon marminggu di bagas joro ni tuhata songoni hamwaka damang doho dainang na tongon marminggu di bagas tabi marhite live streaming basahatai matuhita saluhutna selamat Pentakostama dihita. Marsaur mahita doho tuhata marhite hatana na tersurat di Yohanes 10 ayat 4 bagian B rodi ayat 15 ujahama dihita. Aidada siam mulana hubabuai tuhamu alana rab dopehita. Alaina lau ma'aun waing manopot na marsurau. Jala dangadong manangisi hamu manukkunau na lau tudia doho. Lam duk tahero hamuna alahudok songoni tuhamu. Alai namadok nasitong doau tuhamu. Ulimuna doi ia lawau. Ai out solawahu dang naro pangodiani manobot hamu. Alai yang golaho ahu suruok kudui bana tuhamu. Anggodung roi bana ajaranna do portibion taringo tu dosa, doho taringo tu hapitoron, doho taringo tu uhum. Anggo taringo tu dosa imana sopor seana si jadiau. Anggo taringo tu hapitoron imana lau au manopok damang. Jadi dangbe idau muna au. Anggo taringo tu uhum i manaung hona uhum iduk ni portibion. Gudang depenian sidohonokku tuhamu. Alai dang terbuan hamu dopei nuaing. Alai dung ro todi hasitongan nanido odeng. Tugi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aidang adong si hata honon nasian sadirian na. Nabi nigina ido hata honon na. Barita honon na do tuhamu nanaing masa dope. Pasangapon na do au ai jalo on na do na dieu. Laho mamarita hotsa tuhamu. Saluhut na diamai. Diaudui ubain na hudok. Jalo on na do na diau. Laho mamarita hotsa tuhamu. Ima sahakna. Hamuna kadamang dohot dainang hahanggi kupinaribot di bagasan goarni tuhata Tuhan Yesus. Sunguni manang dihamu saluhut na hurian itu hata na dohot merminggu di tongani bagas tabi merhite-hite live streaming. Las rohata ala laus di batomu-tomu huriata pesta parheheon ni Dewan Marturia khususnya seksi seding di bagasan Tikyon. Sudedo hitanunga merningot jalama boto takas pesta Pentakosta di Huriata ima 50 hari dukon haheheon ni tuhata Tuhan Yesus. Jalan di minggu Pentakosta umma digonopi Tuhan Yesus. Padanna ditiki hananek na nama dok.
dang pasobohok kuhamu somarama tongosok kudo tuhamu toddi pangodiani laho mangapuli rohamuna. Hurian itu hatta hagogo ni hata ni Tuhan Yesus manuang minggu Pentakostaon. Dina ditongos tod di perbedia tu hita. Laho madongani hita. Laho mangapuli hita. Laho margogoyhon hita. Disadok gulmit ni panguluota ditongani hasyanganon. Lausido ng tema ni Mingguta di Pentakostaon tod di pangapuli dohot hasitongan asatarapul rohat taganup aha penatadu pinuaing asatarapul keluargata akan amarsitaonon akan amarsahit alay lumubi tarapul rohan ng haberseota ditongan ni pandemi COVID na toktong sayrongom do pemanggopang di portibion nabuhi sesongon na hurang sakkan pakilalata na marhuriaon dohot akan na marparsauran ditongan ni huria nang ditongan ni masyarakat pe. Di Minggu Pentakosta do taboto ari hatutubu ni huria. Jelaus marningo dihita hatutubu ni huria di Pentakostaon ima dina terdidi 3.000 halak dimulanai di hasasaur ni tod di perbadiai na dipatudu songon dilani api nabui marnala-nala dilani api nabui manutung akka roha na solomon rohani Jahuba. Alay laos dilani api manggorgori rohatta akka na medituk asa hitsat hobar tulomoni rohani debata. Laos marhite Minggu Pentakostau disungguli dohita kadamang doho dainang. Dada debata natarihot tu inganan doh tikke betu hattai. Alai dinati tongosna tod di perbadia. Debata tahilala tazakon taulupon merhite toddi. Debatana omnipresence. Naso tarihot dia kainganan. Dia kepertikian dohot lan akanasing. Sada perbu ini Minggu Pentakosta di bibeltai naik kosesuan tungoluta melotai ngok jo satokin ulaun ni apostol bidudua ima dina marpungu ragam mewakili akka bangso di Minggu hasasaur nitod di perbadiai marhata nasida ganup di hata nasida bi. Alay adong sada na luar biasa di si. Nang pemasibuan hatana nasida, alay sude nasida sakan masyatusan nasada dohot na asing. Dia lapatanyo dihita sonari. Molo tod di perbedia do manggohi roha do nguluta. Tahu masyatusan do hita nasada do na asing. Saling memahami, saling mengerti. Nang pe marasing-asing padohan dohot akka pakkatayon. Alani molodang masyatusan sada ama isarana dohot ina di jebu. Dang masyatusan na toras dohot ianakon di jebu. Sunggul-sunggul do itu hita sa luhut na. Asa tung takasi tamadzakon
hasasaur ni tod di parbadia asabui hita mangalihor rohanara mengatusi ama dohot ina natoras tuyanakon anakot tuyanakon tu natoras ruas nang tu parhalado nang tu ruas pimpinan doho karyawan majikan doho takka pekerja dohot lan akka na asing. Ya dorongan mergai-gai rupani molo tekas dihilala sada rumah tangga hasasaur nitod di perbadiai ditongani keluargana gari batuk ngi amat taipe diatusinat taido. Yang mana batuk kalau lapar tahu istrinya. Yang mana batuk meminta maaf karena terlambat pulang dari kantor tahu istrinya. Yang mana misalnya batuk untuk menyatakan bahwa dia merindukan istrinya, mereka saling mengetahui. Gari batuk ni sada ama, bui di boto ahla patanna ditongani sada ina. Totu natakas dui masyatusan roha tu roha. Anggoso masyatusan ni tu sadai ma batuk-batuk mi non dan rupane. Alayang godunggo roha tu roha masyatusan batu amatai ido inatai ma namale doho bapa inna rupane. Atau ada juga batu ibu-ibu kalau sudah batuk bapaknya mengerti, ini batuk sudah habis uang. Manang dang dapat gajian. Alai ikon na roha tu roha ri masyatusan. Ikon na donggo pengenalan yang paling dalam antara seorang ayah dan ibu atau anak. Sehingga bahasa-bahasa simbolis pun bisa dimaknai yang satu sama lain. Apalagi melotot di parbaidiyai saor tu hita. Datung soiko masyatusan hita sama hita. Jalagay bidauna so masyatusan. Songon namasa di sada Musa bidu 10 sada menara Babil. Ala nang ditahi si Nimrod saha tu banua gijang sopola mangidogogo siya Tuhan Jahuba. Aha namasa disi. Gabi sursarma akka pakatayon nasida akka bahasa nasida dang masyatusan dungi masyatukan nama taksau bedohot rencana membangun menara Babel. Hamunaka manami dohotina nami temani minggu tahun naking dimajuhon todi pangapuli dohot todi hasitongan. Sada hasadaon tod di pangapuli dohot tod di hasitongan. Dia puli debatado hita merhiti tod dina. Ditongani hamaolon na tadupion. Dia puli debatado akka anak-anak muda yang mungkin ada yang PHK dan lain-lain oleh karena pandemi dengan segala dampak yang ditimbulkannya. Tod di parbadia mangapuli rohat tabi. Alai lau sada do di jauh temaun tod di hasitongan. Molodung dia puli debata hita marhiti todina. Ikon nang toktong hita di bagasan hasitongan. Unang gabiadong kesempatan di tonga-tongan ni hamaolon di pandemi COVID-on. Mangulahon na solobar tulo mo ni rohani debata. Gabedang taulahon hasitongan hobar tulo ni rohani tuhatta. Hamunak kadamang doh dainang aharo naking jojo ni ayati tuhita di natazakon tod di pangapuli dohot hasitongani. Didok diaya ualu. Anggodung roibana ajaran na do
Portibion taringot tu dosa, taringot tu hapitoron, taringot tu uhum. Tulu. Dinarotor di perbedia, ajaran do portibion perzolo taringot tu dosa. Paduahon ajaran na portibion taringot tu hapitoron. Patoluhon ajaran na portibion taringot tu uhum. Nasotaboto dope ditikiro Tuhan Yesus taringot tu dosa nung ngataboto. Alai zot dohita paula so binoto nang taboto alai zot tita berperilaku paula so binoto. Roma to di perbedia mangajari muse taringot tu dosai asasisi hita siani. Romus to di perbedia ajaran do portibion taringot tu hapitoron kebenaran. Dada nama dok nasotaboto hasitongan nabinuan itu hatta Tuhan Yesus. Alai zuta dohita ditipa huaso ni portibion gabe buni hasitongani hati koronisian hita. Alai Roma to di perbedia to tong muse paingot tok kita asa mengulu hita di bagasan hapit toroni. Dungi Roma musetot di perbedia mangazari hita taringot tu uhum. Dada nasotaboto taringot tu uhum ina idok nga. Alai di paingok muse. Pabuana ikon uhuman di debatado hita di hari parpudi. Di sada Petrus tolu didok semua orang akan memberikan pertanggungan jawab di hadapan Tuhan. Hamunak kamanami dohot inanami omajo parjuru naikon uhir tu bagasar rohata di minggu hasa saor nito di perbedion dinaro saunari to di perbedia saor tu hita laho paingoton laho mangazari di hati Indonesia itu menginsafkan kembali akan dosa kita, akan kebenaran, akan hukum yang Tuhan akan lakukan bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Hurian itu hatta roto di perbedia mengajari hita taringot sudena uniazarhon itu hatai. Alai sehalinari dada na ala sotaboto naun ya zarhon itu hatai. Alai na zuta dohita lupa songon istilah ni sinuaing gerakan melawan lupa merhite-hite todi perbedia na sipata nunga tazalo haluaung siatu hatai alai ro solu kuaso di portibio ditutuk muse tazalo hatan debata disuluk portibion do lan akanas. Muluakan tua-tua saya di paingo-tingo do anak kon nanang pe nunga mau sididok alarga. Jadi molo holong rohan na tua-tua nak pedang apala lomo rohan dak danahon maus pak terus itu saja inna rupani ala yargado dia kena tua-tua tu anak konna ala molo dang dipaingot isarana anak konna sian naturas na olo gabe lupa laos gabe diulahon na soho bartulo rohani debata imana perzulu diajari kita, dipaingot kita, diinsyafkan kita akan segala dosa supaya tidak lagi hidup dalam dosa. Akan kebenaran supaya kita tetap berpegang teguh pada kebenaran. Akan hukum supaya kita sadar bahwa pada hari terakhir kita juga akan memberikan pertanggungan jawab
di hadapan Tuhan. Paduahon marhite-hite hasasaur nito di perbadia, di jodoh hita musi saluhutna pai baruhon dirita. Asagabe ibaru. Tuhan membaharui kembali ciptaan Tuhan. Molonau muratu sata buro songonon sahalak baua anak ninamora dilehona munga matu ibana sada hadiah mobil ulang tahunna alai pitor di permiami mana ma mobil na baru tuhoron dang reko ibana majaga doh denggan ujungnya segama narumoa digadehoni mana ma mobil laon tutuk kang gade ala dia tungibana dangar kai dungi Roma amunga ngadi dia mobil nahulehoni ngasiga bapak aiso dirawat ibana dungi di dia beko banunga di tukang gade ala nunga hu gade hon ala marjuzi au talu au ima hubaen gadena. Seorang ayah dia akan menebus mobil ini kembali, sesudah itu diperbaiki, dibentuk kembali, disalon, dibersihkan sehingga nampak kembali menjadi mobil yang baru. Jadi ditebus, dibersihkan, dibentuk sedemikian rupa, mobil yang sudah ringsek dan nyaris tidak berharga diperbaiki kembali, ditempa kembali, dibentuk kembali sedemikian rupa sehingga kelihatan sama seperti mobil yang baru yang dibelikan oleh ayahnya. Songoni manang hita di minggu Pentakostaon di natajalo hasasaur nito di perbadia. Tutunung nga di palua tuhata Tuhan Yesus sita. Alai jo donang dang di palua tuhatai say marlomo-lomo sibolisi nang tu dirita. Nang penang di palua tuhata hita alai hu do taulah dosa do nasolo menerohani Jehovah. Dungi Roma to di perbadia di pai baru mahita muse marhite-hite to di perbadiai asa gabe ibaru songon naung pinaluan itu hatta Tuhan Yesus. Saya sering memberikan satu contoh ibarat seorang gadis yang dihinggapi roh setan, rambutnya juga sampai 7 tingkat ke atas, wajahnya juga sangat jorok dan kotor. Tidak ada orang yang suka melihatnya saking kotornya, tetapi ada orang yang mencintai dia, mengasihi dia. Lalu dicakapi dengan baik, dibantu dengan hati, dikonseling dengan hati, sehingga berdamailah hati perempuan yang dihinggapi roh yang jahat ini. Kemudian rambutnya juga disisir, di rebonding, di lotion, di make up, disampoin, dan lain-lain. Ternyata gadis yang tadi mirip seperti Nini Pelet, sama seperti gadis bidadari dari Kawangan. Seperti itulah Roh Kudus membaharui kita, membentuk kita kembali yang sudah lama diperhamba oleh dosa, dibaharui kembali. Seperti Tuhan telah membersihkan kita,
menebus kita dengan darahnya yang kudus. Asaho bartulo menirohan debata. Itu sebabnya Minggu Pentakosta ini adalah momentum yang tepat kita menyerahkan diri kepada Roh Kudus untuk dimontiri, untuk ditukangi, untuk dibentuk kembali sedemikian rupa. Sehingga perkataan kita pun lebih enak, tatapan kita pun lebih bersahabat, kata-kata kita pun lebih menghibur, menyenangkan. Kehadiran kita pun membawa berkat bagi orang lain dan sebagainya. Ikut to di perbadia do. Patukon hita sahat tuna songone. Sadanari lapatan ni napaingot tonon. Ima ulaw nito di perbadia paingot ton hita dia kanang tazalo. Marhiti-hiti haluaun siat tuhata Tuhan Yesus. Ini mungkin sekali lagi saya ulang mirip seperti gerakan bangkit melawan lupa. Jadi misalnya mazolo adong mana kota mahasiswa di Palembang. Jadi kiriman nina tua-tuana terlambat. Bihama anak indekos. Jadi nganeng lomorohana mengalang ayam goreng. Manang fried chicken. HP habis katonga. Dang ro kerimat depesian nututuana. Bihama binon na mengalang ayam gorengon. HP ngadang-ngadong, katong ngadang-ngadong. Kantong kering dongan na penangarong. Hape tiba-tiba terbang ma ayam ni tetangga. Tu kamar indekos naon. Anggosima buibana ikut dohonon na do melihat ma Tuhan. Ngayu ya lusiho tanyaku lau mangalang ayam goreng. Tapi kalau dia hidup dengan kuasa Roh Kudus, diingatnya dia anggota Naposo misalnya di Rawamangun, bapaknya juga Perhalado, mamanya Punguan Ina, lalu hatinya akan mengatakan, jangan lupa, kau bapakmu Punguan Nama, mamamu Punguan Ina, kau dulu Naposo Bulung, ini godaan, kau makan atau tidak. Tod diperbediai menggerakkan ibana, paingoton ibana. Gabirang saut mangulahon na Solomon ni rohani debata. Atau kadang-kadang kita juga bisa juga seperti itu. Tidak sedikit juga dalam berita di koran atau di media ibu-ibu kedapatan mencuri di Indomaret. Ini pamasuk tu sudah bejunaon pakai long res mana rupanya. Hape lupa mana donggo CCTV. Alay molo di bagaimana ro panggora ni rohana sunei deisisna sikak nito di perbadia dang ulaun nai akka ulaun na songone. Termasuk go jo hudok konang Tuhan ka Perhalado. Misalnya, mudah-mudahan madang-adong sian huriat tadi Rawamangun akka Perhalado na Solo mangulahon akka ulon na. Alayang gupitor say di begido panggoran nito di perbediai dang roy mana mangulahon ulon na makuling go roha perbagasanon ingot dah ahana masahi padamu ditiki majalo tohon ako indarupane. Ingot tikin na sudidi keluarga opung mupe na borum bapaudam roho majalo selamat tuho memudai ho asahot tu ditohonam. Ada kuasa Roh Kudus sebetulnya sunei desis kita yang selalu menyapa kita, paingotok kita sebelum kita bertindak melakukan sebuah keputusan.
Alay na jojo taddo hita. Dang takas mangalihor roha mabigi roha perbagasanon. Hape sa sitong nga ido hapataran ni tod di perbadiai memakulingi hita, paingotok kita, mengingatkan kita, menginsafkan kita. Manakala kita telah lupa melakukan apa yang Tuhan kehendaki dalam hidup kita. Di bahino macerga minggu Pentakostaon, minggu hasa saor ni todi perbadiaon. Na paingotok kita nak kaning taringot tudusay asa tatinggalhon. Paingoton hita tu hapit toron asa totong mangul di bagasan hapit toron. Paingoton hita taringot tu uhum asa say toktong ready hita memberikan pertanggungan jawab marhiti-hiti na setia mangulahon nak kaulahon na dinggan di sadok gulmit ni nguluta. Laos doh mahita tumangyako doh manupahi Dewan Marturian Huriata lububi seksi seding marhiti-hiti na parsidoho diaka dukungan doho takkatangiang peran serta doho lanak kanasing di tonga-tonga ni pandemi COVID-19. Memang dang buhi hita normal songon na persului depe. Alay marhiti-hiti alatara in teknologi, media sosial, buhi hita masyurupan, sadum tudenggan na ng ulaw pakubasyon ni seksi sedikta di tonga-tonga ni Huriaon. Nang dihamu pe seksi seding, merguguma, tetap semangat, meskipun hambatan pandemi COVID menghambat kita, tapi Tuhan juga memberikan media lain jalan keluar untuk menyampaikan kabar baik di tengah-tengah pergumulan banyak orang yang kita layani. Selamat Minggu Pentakosta, Tuhan tama mamasu-masu hita. Martang yang maita. Mauliate jala puji-pujian ma rohanami di hoali Tuhan di bata jahuba manami. Nausobahami di bagasan Yesus Kristus. Naung manaik tu banua gijang jala hudul di siamun ni amai mangudiho kami. Jala di doko dadang pasobomu akan aporsiai somarama. Ala tongo sommudo tod di perbadia. Mangapuli rohana sida. Tongo sommudo tod di hasitongani. Laho manugunugu na sida sa luhutna. Mat sayapit situtuali Tuhan hatam. Di ngulu namin di partikianon. Sa itongos matutu tod di perbadia. Tod di pangapuli asa tung takas tarapul situtu rohanami ganup. Di tonga-tonga ni ragam namasa na huadupi hami. Mangapuli ganup keluarga di tonga-tonga ni bagas nasidabi. Mangapuli akka dori-dori na merbazu di tonga-tonga ni hamaulonna ala dampak ni pandemi COVID. Mangapuli ganup ruas ni huriam di tonga-tonga ni akka namar sahid do namar sitaono. Jala mangapuli rohanami ganup marsada-sada. Tupa mahiu ati-ati pakilalan dot haporsyon nami. Alaya puli Tuhan, marhiti-hiti todim todi perbadia. Saor hotu bagasar rohanami, asa todi nama ngodzar rohanami morot sian akka ngulu nama dili, gabe hisar, gabe hirpas, madalani akka sidalanan nami. Di tongosoro nang tod di perbadiai tod di hasitongan laho madongani hami. Asa di Minggu Pentakostaon diragam ni hamaolom pergumulan na huadupi hami.
unang gabe hulahon hamin akan naso hasitongan nasian pertibion. Gariada ikon tod di perbedia ido, tod di hasitongan ido, mangodiho kami. Nang pegodang namaul huadupi hami, alai sai kotok tong mangulu hami, di bagasan hasitongan nasian hoi. Alitod di perbedia, sai tong paingot kami hobar tuhatam, paingot tok kami tu dosa di hasyanganon. Nung ngahuboto kami niyan dia maka dosa naik konsipasi dingon nami. Alai zuk do gabe lebahami lupahami. Gabe hiranaso hutadahami dia dosa do hasitongan. Idobain sipata hulahu kami dosai hape nungga di peluaho nungga di paoroto hami sia dosa marhiti-hiti Kristus na tersilang di Golgota. Alai maluate madiho alitod di perbadia ditongotso marhiti amai laho mangodiho kami lao paingotok kami laho mangazari hami na tape dada nahurang diajari Kristus hami. Lai marhiti-hiti tod di perbediai lamratama di hami pangajarion taringot tudusa si pasidingon nami. Doh taringot tulomo ni roham sieduon nami si ulahonon nami. Diajari horo nang hami alitod di perbedia taringot tu hati gora dot hasitongan. Nunga huboto hamin yan hati gorat dot hasitongani marhite-hite na ditubus Kristusi hami sian sorok midusa dot hamatiani. Alai macai zut-zut dipisat pertibio kami gabe sipata dang setia hami di hati gorani. Manang gabe hirana dos hati gorat dot hageduhoni di mata nami. Alai marhite-hite tod di perbedia. Lam tubido ngamasi malolong nami. Marnida hati gorani, mangihuton hati gorani, lumubi mangulahon hati gorani. Mauliate di hoalitod di perbedia. Di nasaorho di minggu Pentakosta mengajari hami taringat tu uhum. Asa dos yang hami pakilalaan nama mulus do portibion saharo di ujunga suada uhum. Manibangi ragam akan nahulah kami di hasyanganon. Dalanungan niya teropna nang akka zolma lumobi akan namar pikiran nabagas madok dangadong be uhum. Alai marhiti-hiti tod di perbadia. Sudido hami ditikida. Ikon maralus disadok parngulion nami. Ikon nalusan nami nahubatu pahami nahubaik kami. Dangadong nanggosada pe nalias sian uhumi. Alai postor hanami Tuhan. Molo di bagasan hasitongan na sian hoido hami. Tang may biar hami. Molo sahat tuari paruhumani. Gariada las dorohanami. Ala persea dohami. Nadohok dohami. Pabakito muhudul. Tusiamun ni debata ama. Di Banua Gijangi. Alito di perbadia pay baru manang rohanami doho pikiran nami. Nang zu di gosa-gosa pertibion. Gaya bedang ibaru haporsion nami. Dang ibaru hazol maun nami songon natinopan na baru. Dang ibaru parangnya nami pakateon nami doho pangalahon nami. Bui do Tuhan di
gosa-gosa portibion ngulu nami. Gabi hirana dus dohot huaso ni portibion. Asi maroham tai mahamisyani, tugu mahamisyani, pai baru hami. Asa gabi ibaru muse haporsion nami, ibaru hadirion nami, ibaru hazol maun nami. Jala ibaru nasa ulaw nadinggan, nabui tarpatu pahami. Pasu-pasu matuhan salu na ruas ni huriam dijabu na marminggu di tongan ibagas nabi nang hami di bagas joromon saor maho tu hami ganup marhiti-hiti todim tod di perbadia jalada totong madongani hami ganup mangapudi hami huhut mangulu di bagasan hasit tongan nasiakoi. Ali di bata jahuba di bagas tikyon bonon nami donang ditangyang ngami akka dongan nami na di bagasan parsahiton. Di minggu Pentakostaon nalitod di parbadia songgo pima rohana sida sa luhutna. Amang situa ube Banjar Nahor, situa SP Hutasoy, Katrin Saputri Napitupulu, Alum Raja Guguk, Henry Sinaga, Beril Sinaga, Pontas Siregar, Nyonya Pardidi Sihobing, doho sudi tahe akka ruas ni huriam na tongo di bagasan pemulihan di bagas na sidabe. Songoni Fernando Tabunan, Wilda Saragi, Sean Tambunan. Apeho matuhan tangamu na labo naguuwasoi. Mangenet nasa ragam ni sahit siap pamatang na sidabe. Asa sumuang guguna, sumuang hahipasonna, alay lumubi, marsihohot, haporsaon na sida di bagasakko. So kung man ang keluarga na marsitaonon, keluarga inanami nang zumulo manadikok kami, Marieta Borsirait, doho keluarga si Barbata, di uki, Tuhan, apu lima sa luhut na keluarga tinadikon na sida. Sa itabay gugo na baru na mardapot-dapoti. Asa sumuang gugo na sida, tarapul na sida marhite todim, alay marsihohot ng dibagasan hasitongan. Nangakayanakon na sida Tuhan, say pasada dibagasan asidohot tolong ni Roham, mardame sonang lahu pauzuk ko nakabugas ni natua-tuana. Do akana tinading ni akana tua-tuana di tonga-tonga ni keluarga na sidabi. Mauliate madiho Tuhan, pasu-pasu ng seksi seding ni huriamon rapdo dewan marturia. Asalam bisuk laho marhubas, madungdung akasihubasan nami di tonga-tonga ni pandemi COVID-19. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marede hut pasahaton piliata tuzulu manang marhite kiuris dohot barkut nang ditonga ni bagas tabi. Marede mahita.
padamu malumu secara konangan ai marko kona suatu dosa dewataku salilinai alale honda bidoa Tuhan tu akan mojoko mai apa sahat ma peliata tuadu pani debata ali debata amanami na di benua gijang oro haroroan ni saluhut lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli upasahat tami masyan na nilehom Tuhan amit ay jalo may gabi uap na hutsu pasu-pasu may jalaram. Tahu parhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaom di tonga-tonga ni huriam dohot di orti. Buhay marohanami marhitehi tetodi. Salam hutadahami godang ni silehol-lehom asal lam girgir hami madok mauliate to marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami nasotara samdugu dang ni silehol-lehommu dihami. Todim na bediaido di lehokko tuhami zolma sumonggo pihami na leaon. Na umargaido di lehokko tuhami. Jalagumu dang dui siap purtibio do sian sudi pangisina. Ope mauliate marohanami. Jala pujion nami maho alani sudi habalgau dot hamuliamu naong pinapatarmi di hami. Sailehom matod di perbedia tuhuriam akan naolo mangihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatok tong hami mia di barita nauli. Alito di perbadia, saya pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masijaloan jala masyaholongan, songonak karuas ni daging ni Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutad dahami akadosa na balgadoh na met-met si pasidingon nami. Saya buas mahomanesa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari. Asa terbaik kami saur di bagasan huria na badiai nasa sadai. Sayo diho jala padumu hami tuamai. Asa pos rohanami madok amanami
di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai tabay silehol-lehod di huria, asalam gada torop niya kaparbarita na uli, dohot pangazari, dohot para siroha, na mamaritahon habalagaom mo di portibion. Sai sodangi jala pasu-pasu sudi perpunguan ni halak Kristen di gereja, di persikolaan nang di bagas nabi, asa tau nasida saor tu perpunguat sugut. Sai sungguli akan terpudum, pergugui akan nagali. Sai songgoti akasin yang roha, dohot natakang merroha. Asa ditinggal hon nasida hazahaton nasidabi. Saya parrohai akan nabojok roha, apuli akan namarsak do nadangol. Asa unang di rupa-rupa portibion akan namangoloiho. Saya tatap mana tergugut do na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon na. Zala azari nasida marelus, jalamian di bagasan ho nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggonggomi, akka panguhum dohot akka raja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari uhum sugut. Saya patugu haporsyon nami, asa toktong huingot tami, naung sesa dosa nami, jala buanom muhami tuhangu dua sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami. Nang pe malaki dagingon. Panguluom mudo muse hami. Asa masuk kami marnida de bata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di banua gijang. Sai pinarbedia magwarmo. Sai Roma harazaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami saderion hanguluan siapari, se sama dosa nami. Songo panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahu. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Hurian itu hatta mewakili kami sudah pangula perdita situa tim musik media sosial dos dina makobasi huriata pasahaton tabi matu hamu akadamang dohok dainang nang namar minggu di tonga-tonga ni bagas tabi. Selamat Pentakostama dihita saluhutna, Tuhan memberkati.